warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 6 mac, 2019, buzáile 20 Jun, Ruáingar ruút alor mac. Gom gorí fikir gorón, gom gorí kissú koumolla, decólla kissú ham gorón, cóñçottú cóñço goró, bout bála. Ar nize nogoillé goródde ítareyó nosó. Ar tuñí nize goródde óile bála bura hétokkonor mazé forók gorá zaibou, zetókkonor mazé tuñí goró, hétokkonor mazé honnúa gom, honnúa hóraf koume buzá zaibou, koume buzíbou, zati ókkole buzíbou. Tuñí nize nogorí ar ekzonoré gorédde hítare zodi hóraf hoódde óile baki otometik tuñí hóraf ói zaite deri nolaibou koumor dorozat mazé. Yián buzíbar ekkán hotá. Aziyar hóborot mazé Amerikar ekkán manúic sára failot pelein ekkán Irane féi diyé dé, héinla BBC-r hóborottú ainné. Aziya dusára hóborot mazé, ódode BBC-r hóborottú aró ekkán ainné, ki en hoilé, ziyán niki Cainar raza 14 bosórot mazé, 14 bosóror ódde éçe bútore Cainar raza de Koriyar raza át no thane, ezzon loi ezzon dola no. Héçe aziya tará át thaniyoré dola óiye. Cainar raza Koriya giyé. Ducmon dunúa doóñr. Keéngorí mili farer hoódde cis yiánoré buzónor zorurot asé. Yar bade Bangladecór mazé Bandorbon elakar mazé bicí meleriya ór bóle. Ikká óile añár koumottí ódde none, yíanolla kissú hoó zaibou. Tará ziyán niki Norwer Telenor kumpanir torfottí meleriyalla bóliyoré mobailor zoriya kissú ekkán ham gorér enkor fore buzá zaibou. Iín óilde BBC-ttú hoiyé dé hotá. Iranor ekkán, Amerikar ekkán ziyán girós sára pelin ekkán uore uriyoré ze pelin híyano bout dhoóñr, manúic nái de, pelin dhoóñr. Endila pelin ekkán dóriyoré Irane lamai félaiyé. Bolke lamaiyóre báñgiyo félaiyé falla. Asóle bahádur baki hoódde ziyán duniyawalaye tarár zogaçar mazé ziyán faida tuli farer eri. Kissúdin age Keransir jaáñsor mazé oin dórai diyé, yíano taré bazaiyé enkor, te hoódde aññí no gorí enkor, endila kissú hotá neeler, tóile iín ducmoni ezzon loi ezzon fosator zor ókkol neeler dó. Yíanor ziyán niki Bormar telibicónottú héndila gorí hoiyé, aññí onoráre engorí hoiyí de. Zibá eggúa Cainar raza Amerika, Cainar raza de asé Koriyat giyé, duwá taakot dol óiye. Tará ducmonok, tará 14 bosór baade, ettór uggúa ducmone ducmone dol óiye 14 bosór baade. Híin dol óile 14 bosór age. Éçe hoór ítara, BBC ola, hoóde 14 bosór age dol óilde, ya 14 bosór baade fitin dol óiye de. Tóile 14 bosór baade zodi fitin dol óiye hoilé, dunúa taakot ola. Na Koriyaye dei fare Ruáingar hamoré, na Bormaye dei fare Ruáingar hamoré. Ezzonó dei no fare. Accá. Tóile Koriya loiyóre, Borma loiyóre bicí gom. Aijjar gom no, bout deri zobanar lóta gom. Bout deri zobanar lóta ham goré. Yó edda háit, Cainayó, yó edda háit. Dunúa edda háit. Tó dunúaye Bormar mamalaré thík goittó no de. Utal tal gorí raké. Tóile Caina ekkana hóñçami kela dei, Bormar mazé hámaka ruútal tulí diyóre, Bormát agagurar mazé ruútal uçí gilé goi, duniyaittú aiyóre thingsing gora foribó, tóile hé sular mazé Amerikar fóuj wagaira ókkol gólibou goi. Amerikar bout kissú asé dé híin de asé héçe adda óibou goi. Héen bóli éilla kissú zodi buzédde óile, hé buza mozin tallá nuksan óibo de yían te yó buzí faredde héndilla zodi ódde óile, baki agottú zaiyóre Koriyar loi át milai goi. Duní zon ful takot wala. Duní zon ful takot wala. Héndilla ducmon ó ítara. 14 bosór mula ezzon loi ezzon mili no fare, hotá hoi no fare. Aziya duniyai ducmoni hásel, duniyai ducmoniré de asé kakui goríballa buliyóre, duniyabi ducmoniré ousíballa buliyóre, Ósain hoódde hítararé ziyán nuksan gorér, híanoré nuksan híanor mazé faida, ítararé nuksan gorér de no. Maincé hodún duniyai rul zar, duniyai hodún rul zar de, mani ki, duniyai gomor torof loi zaibólla. Tóile rul íba taráttu ki ói zagói? Tará de dhahaiti goróiya. Insánoré insánor hók nodoiya, ar insánoré de asé insán hísafe solafira goittó nodoiya. Nizeye manúic, ar uggúa asé de muúnti híte manúic noó, héndilla buzóiya hodún hínsakari ókkol. Nize buzí de yíane ham, oinno kiyé buzé de yían ham noó, en hoóde héndilla dunízon dol óiye goi de 14 bosór baade zaiyóre. Kiyá? Duniyaré dhekka maribálla buliyóre, duniyaré en hoóde tará duwá sairgúa asé de dec yían ín baade, Racia, Caina, Kuriya yó ya zaiyóre, át milai zettót uggúa ói zaibói. Kuriya salak, bolke uggúa noóileyó fare, tóile uggúa ói zaibói át milaiyóre. Tóile ítara guñça duniyai tíaile tók dóribo, héndilla uggúa báfedde tará. Tóile endilla zibá niki Caina edde Kuriya ek ói giyói eto bosór baade zaiyóre, aziya Ruáingar belat aiyó cisín loiyóre. Híinde doóñr doóñr takot ola dei, taráre, tarátti pawar zibá asé, híba estemal goríyore añáratte etekkú meng hoói faredde. Lekin tuáñtti edde añátti, añárar zator bútore ziín hodún, opposite, positive, negative neillí. Tóile añára ekzon loi ekzon milibálla buliyóre, Caina edde Kuriyar gán yíñot hoóiyore, tíagarai yíñot aiccí diya. Nizor koumor uore, oinno koumor mofaat yían nizor koumor uore hoddúr changing gorí saibálla. Añára duniyai bekkúa Ruáingaré zaladde, Ruáingaré maredde, Ruáingaré en goredde, Ruáingaré on goredde. Kiyá yían óide wa, cis yían loi hók óiyo, hók ó, cis yían loiyóre añára duniyar alemi kuth ete cúru goríyore honó kuth añára basi no rakí, gath di félaiyé de, zuban di félaiyé de, no zai. Héndilla honó kuth basa hom. Honó powerful kuth ziyán asé, híyan basa baiccé de beci hom. Illa Cainar ofisot zaiyóre hotá yían digói no fari kiyá, Cainar éçe ar zone bóri raikké. Añár agottí zibá Ruáingar age zibá Cainaye biyá gorí raikké Borma, hítara zaiyóre éçe bóri diyé de hétolla Ruáinga héçe doroza baijja giyói no fare. Ruáinga Kuriyar doroza zaiyóre baijja giyói no fare. Ruáinga de asé ki nam hoó, Raciar doroza zaigói baijja giyói no fare. Kiyá tará kissú, Borma kissú zagat settle óiye, Ruáinga kissú zagat settle óiye. Hétolla. Tóile ab yían aiyédde hotá, zibá niki Ruáingar bútore bodolaú, zibá niki ekzonor buz ar zonor obuz. Ezonor buz ar zonor obuz ziyán niki óiye, yíanor bútore kissú hotá asé. Milibálla buliyóre. Añára militó kucíc gorídde óile, kiyá Caina edde Kuriya 14 bosór baade millé de óile, Ruáingatte aijjó 2 bosór ódde. Mili kiyá no fare? Hámaka faribó, incállah, Allaye toufik dile. Tuáñra ekzonor benefit ekzonoré do. 10-15 zon, háñt zon, 10 zoinna party asé de, iín party iínoré de asé, tuáñra manage goró. Iínoré keén goríba? 10-15 zon, háñt zon, fañs zon asé de, híinoré de asé, tuáñra manage goró. Keén goríba iínoré? Kiyólla híinor zoriya nuksan aáit fare muúnti zaiyóre. Híinor zoriya muúnti zaiyóre nuksan aáit fare, manúic hom, hotá beci ói zaibói goi diwa. Tóile híinor údda faáthor bútore gole golaiyóre. Bekkín opposite ek part, positive ek part, ek part negative ek part. Ei negative ek part, positive ek part dunúwa milaiyóre kiccú añára hotá hoóiyoré zodi koumoré age loi zai fari, añára ekzonor benefit ekzonoré hé zoma di faijjí né. Aññí tuáñr gua goijjí né, tuñí añár gua goijjó né, ekzonoré ekzone añára dawot diyí né, náki aññí tuáñre hoddúr loi zaiyóre, durótti mikká zaiyóre tuáñre hoddúr loi zai dhékka marir goi, náki tuñí añáre hoddúr loi zai dhékka marór goi de, náki añára kessú goijjí, nái asé né honó, endilla honó foón né. Yián buzón accíl bekkúnottú. Húnikiyóre húnikiye zodi héndilla ekzonoré ekzone dawot nogoillé, 14 bosór baade Kuriya Sina uggúa ói giyé de óile, añára tó aijjó 2 bosór de añára uggúa ká ói nofarir. Añára buzát ki etó beci óiye, ar tuáñra ki etó mamala yíanoré hóraf buli buzór, Uitará ki eto gom buli buzér. Dui faáñti. Ek faáñti ki Arkanor mazé ham gorédde ziyán híanoré hóraf buli buzér, arek faáñti mamala ziyán goré yíanoré gom buli buzér, dui dhoilla. Toi eçe tuáñra kiyá gom buli buzór, añára kiyá hóraf buli buzír. Dunízone dostur lekíyoré ezzonor gúa ezzonoré diyíne milibólla. Zibá Koriya Sinaiyé de asé 14 bosór baade hotá hoiyé, híin goijjí né. No gorí de óile gorí. Uitará uggúa, añára uggúa. Añára 20 faáñti uggúa óiyoré, uggúa manifest dilam de. 20 faáñti uggúa óiyoré dol óilam, kintu uggúa manifest añára taráre dilam. Tará 20 faáñti uggúa óiye añára uggúa, añáráre uggúa dilo. Ezzonor uggúa ezzone fori tori sai, halotoré buzí tunzi sai, honó illa dol óiye de asé né. Moni kiyá no farir? Añárattú tarár gán gom kiyá no lar, taráttu añárar gán kiyá gom no lar. Buzonor zorurot asé. Zoldi kucíc goró. Bekkúnottú faida óibo, incáallah. Hóbor dusara kilifot diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.